Halo bapak-bapak dan calon bapak-bapak, balik lagi nih di Teo Town. Lanjutin yang kemarin kita beresin. Nggak beresin sih, kayaknya berapa episode ya? Ya lumayan lah, 3-4 episode lah ini kayaknya. Kita main Teo Town dulu. Ini small town, ada apa nih? Big park, tenis, radio station. Ini apa? Small hospital, elementary school. Ini apa aja nih? Platform. Oh, buat kereta ya? Waduh, ada station, big cemetery. Waduh, banyak juga nih. Lumayan berarti PR-nya nih, banyak juga nih, Pak. Kita coba bikin ini dulu deh, Pak. Apa namanya? Jalan di sini dulu deh. Ini saya masih belum kebayang nih, mau bikinnya kayak gimana soalnya nih. Oh, sini. Nah, kita bikin lagi, kita bikin expressway ini apa ya? Fast connection between two location. Wah, saya masih belum ngerti nih. Saya masih belum ngerti, Pak. Kita bikin dulu ya. Avenue kayaknya di sini kita bikin juga deh. Kita patokannya gedenya samain dulu. Ya, itu kita cobain jadi jalan ini, jalan pinggir sungai. Kita bikin area apa di situ bagusnya tuh? Oh, kok ini kurang dong, harusnya sampai sini. Nah, itu udah sama, kita bikin country road lagi. Dari sini kita pengennya dihubunginnya di sini nih, Pak. Uangnya cukup lah ya. Coba ya, saya mau bikinnya ini gimana caranya nih? Nah, ini bagian sini kita taruh. Saya nyontek dikit, Pak. Nyontek di sini nih. Nyontek apa namanya? Nah, kalau yang ini gede. Waduh, gede ya. 4 ya. 4 ya. Gede-gede juga ya. 4. Hmm. Kalau ini 1. Saya mau lihat contek-contekan dulu ini. Jadi bagusnya kita kasih jarak berapa nih? Berarti 4 aja nih. Nanti roti kita kasih 4 berarti. Situ. Sini. Nah, itu udah. Sekarang kita bikin. Mereka perlu apa sih? Rumah ya? Sama industri. Industri ya? Industrial. Kita bikin dulu sini deh. Itu, sini, sini. Oke. Nah, sekarang kita rumah nih Pak. Rada PR nih. Ada PR kenapa? Kemarin kita belajar. Oh, kita bikin ini 4 ya. Hmm, tuh, tuh. Kita bikin gini gitu. 4. Eh, 4 ya. 4 di sini. Sekarang tinggal sisa 50.000 duit kita, Pak. Oh, salah. Salah, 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 salah. Zone. Ini kan jalan. Ini sini berarti, Pak. Nah, sekarang kita bikin jalan country road. Udah. Sekarang kita bikin ininya nih. Apa ya? Service. Kayak departemen. Gede banget. Kayak departemen di sini gitu. Ntar dulu deh. Kalau small fire departemen, kita perlu ada di daerah sini, tengah-tengah. Terus education, small. Ini
Di sini tuh nggak kena ya. Elementary. Aduh, gede banget ini. Di sini deh. Elementary. Hop. Oke, elementary udah. Health. Small hospital. Kita bikin daerah sini. Ini apa nih? Lucu nih. Some decoration for the residents. Oh. Ini apa nih? Some decorate for the commercial area. Oh, buat tempat parkir. Lucu juga ya. Lucu juga ini. Oh, saya baru tahu ada ginian. Banyak juga ya ininya ya. Apa namanya? Decorationnya. Wah, lumayan ini buat mikir. Terus kita bikin apa lagi nih ya? Ntar ya. Oh, ada fence. Lucu banget ya. Oh, kita bisa bikin rumah satuan berarti, Pak. Nggak usah dempet-dempet kalau kayak gini. Iyalah, boleh lah. Sabar aja berarti. Sekarang mereka perlu rumah lagi, Pak. Perlu rumah lagi ya. Rumah lagi. Gimana kita bikinnya nih? Di sini lagi? Jangan. Penuhan. Kita bikin di mana ya bagusnya ya? Hah, udah bingung nih saya nih. Itu kita bikin ini daerah. Kayaknya sih daerah ini ya. Waduh, cepet banget udah beginian. Kita bikin jalan menuju pemukiman di sini. Coba ya kita bikin country roadnya 3. Udah kita bikin apa lagi nih? Coba ya kita bikin supply energi. Power plant. Dulu kita bikin waternya dulu. Itu fire department udah. Terus kita kasih apa lagi ya? Health udah. Police udah yang gede. Kita kasih polisi kecil. Tapi udah aman tuh, udah dapat semuanya. Apalagi ya? Oke, kurang lebih di situ football. Terus kita bikin apalagi nih? Town hall udah, sport udah, park sudah, drive-in cinema. Wih, lucu ya. Tapi ini kita ini dulu ya. Ini dulu aja. Ngerotate tuh nggak bisa ya? Aduh, pencet apa rotate? Itu udah. Apalagi nih? Industri. Tuh. Saya pengen nyobain ini, Pak. Nyobain apa coba? Farm. Ini gimana cara kerjanya nih? Saya masih belum ngerti nih. Ini kita bikin 5x5. Coba ya, kita bikin gini dulu, Pak. Saya masih belum tahu soalnya nih. Terus kita bikin country road. Bisa lebih gede lagi nggak? Aduh, udah big town nih. Saya belum siap, Pak. Waduh, saya belum siap ini. I urge you to build cemetery. Oh, sorry. Udah kan, ketinggalan kan? Hap. Bisa nggak bisa diadu dekat ini
biar bisa langsung buang ke laut. Sekarang targetnya ngapain nih? Ini udah, bangunan udah, kita pengen ngisi bagian sini nih Pak. Bangunannya gede-gede ya, cuman gimana caranya biar ini loh Pak. eh Kalau ini yang 3 tuh, ini kan gede banget ini ya. Duh, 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 duh. Kita bikin aja deh komersial di sini, sini, di sini, sini, situ. Terus yang sini kita pakai dah. Kayaknya jalan nanti kita hapus dulu deh, segini deh buat jembatan ke sini. Juga bikin jembatan. Oh, kita bisa bikin jembatan nggak ya sekarang ya? Coba yuk. Oh gitu jembatan nih. Oh gitu sih. Salah dong. Kita naiknya di sini aja. Terus di sini. Ini naik ke atas. Nah, itu. Jembatan situ. Iya, betul. Itu kayak gitu. Nah, kalau yang ini express, bedanya apa ya? Nanti dulu ya, jembatannya mahal ternyata, tinggal 200. Itu sedikit lagi. Duh, lama ternyata 8.000. Duh, ntar lagi Pak. Ngantuk Pak, udah malam Pak. Salah pencet. Coba bagian sini mana tadi? Oh, ini masih kecil. Tri. Hop. Nah, itu rumah udah mulai 7.700. Ayo dikit lagi yuk. Sampai 8.000 aja udah gitu, udah ngantuk. Sayanya nggak kuat, udah umur. Kita tambahin ini aja deh. Yang ini coba di sini. Sini ya. Sini. Jangan. Pusing. Jangan, ini mah daerah ini. Zone lagi deh, komersial aja sini. Sini. Situ, terus sini juga kasih komersial. Kita kasih rumah kecil-kecil deh. Sini. Nah, itu kita kasih ini aja deh. Kasih apa coba? Park yang medium. Jangan medium, gede banget. Nah, udah. Mereka perlu rumah lagi ya.
Kita bikin rumah di mana ya? Kita bikin rumah di sini ya. Ya nantilah episode selanjutnya sebelah sini. Berarti saya cuma dapat berapa sih? Cuma dapat segini ya satu episode ya. Dikit lagi. Ayo. Mereka perlu apa sih nih? Education ya, sama culture ya. Education tuh sekolah ya. Public service education. Yang sini belum. Rumah orang kaya nggak dapet ini masa. Bagian sini kita taruh dekat sini aja deh. Sekolah. Terus small school. Bagian sini. Sekolahnya deketan ya? Apalah. Udah sekolah di situ. Culture tuh apa ya? Ya Allah. Public management, weather, waduh dulu, city hall. Nah, terus kita bikin pohon. Ngantuk ngantuk banget mana tadi? Apa sih namanya? Aduh, public, bukan. Bukan. Aduh, apa tadi? Decoration. Fence. White fence. Udah, terus kita kasih ini deh. Udah ini udah 8.000 Pak. Ya udahlah, oke gitulah. Udah dulu ngantuk sayanya Pak. Itu udah jadi, cuman kita kasihin dulu. Aduh, capek Pak. Capek banget Pak, ngantuk Pak. Habis meeting baru beres ngerjain ginian langsung demi bapak-bapak, biar gak biar ada uploadan demi bapak-bapak. Ini ngantuk. Aduh, udah sekian dulu deh. Lumayan ya. Jadi pokoknya ntar pusatnya itu di pinggir sini sama di sini. Di sini masih gede ya. Saya masih belum ngerti nih, uangnya masih 300, masih murah. Aduh, ini kayaknya kita bikin tol dari sini. Minggu depan kita bikin episode besok kita bikin tol di sini. Sini bablasin ke sini, mudah-mudahan uangnya cukup sih. Ya Pak ya? Ya Pak, segini dulu aja episode Teo Town yang kedua. Bakal panjang nih episode nih. Kita main ini dulu sampai satu map ini beres nih Pak. Minimal sampai semuanya kebuka lah. Sampai ininya kebuka. Tuh ini saya belum semua, coba lihat tuh. Wih, ada go-kart. Coba sampai berapa sih nih? Wah, banyak banget. Enggak lah, gak sampai 18 juta lah. Pokoknya sampai map ini penuh. Minimal saya tahu lah cara kerja gamenya gimana. Nanti kita main. Urbex juga saya belum mainin lagi. Ntar lah, abis episode ini beres semua, saya lanjutin Urbex sampai selesai. Airport CEO ini ya begitulah selanjutnya. Iya Pak, gitu aja Pak. Dengan rasa ngantuk dan lelah dan sedikit batuk, Bapak pamit. Sampai jumpa di episode selanjutnya. Bye. Assalamualaikum.